Halo guys, welcome back to my channel Limuruday. So, sesuai judul ya, kali ini gua mau commission Zoom 75. Tapi Zoom 75 nya sebenarnya udah gua rakit nih guys ya, jadi udah nyala juga. Zoom 75 yang commission ini untuk klien gua atau customer gua ya. Jadi dia pakai yang strawberry pink. Ini bagian depannya ya warnanya pink jelas gitu ya. Dan untuk belakangnya, nah ini dia pakai anodized pink juga weightnya, dan backplate-nya silver PVD ya, mirror. Dan ini masih ada ekstranya ya guys, masih ada ekstra yang untuk yang warna strawberry pink ini di Topet Kipsrak. Linknya gue taruh di deskripsi ya. Cuman gue sengaja skip build-nya ya, skip rakitnya, karena memang rakit Zoom 75 udah sering banget ya gue tampilin di video YouTube gue. Kali ini bukan soal Zoom 75 yang spesial guys, melainkan ini dia Seraki ya. Kalau kalian tahu, ini adalah keycaps keramik ya, atau apa ya, keramik keycaps gitu ya, ceramic keycaps lah. Jadi ini dia customer gue sendiri yang beli, dia beli sendiri dia Serakinya, dan ini gue jasa build aja gitu, commission aja. Sekaligus kalian gue juga penasaran ya dengan ceramic keycaps ini kayak gimana sih. Gue sendiri belum pernah megang sama sekali ya guys. Nah jadi dia langsung aja ya guys, kotaknya sendiri seperti ini. Dia ada dua ya, biset, dan mungkin ini yang apanya gue nanti nggak tahu deh. Kita coba buka aja nanti. Oke, dia ada lucu ya, unik juga ya, ada tulisan-tulisan seperti ini di bagian belakang. Nah, cuman menurut gue sih kalau dari kotaknya ya, dia kan seramik gitu ya, harusnya mungkin kotaknya bisa lebih premium lagi ya. Kalau ini kotak-kotak yang soft box gitu sebenarnya guys, yang lembek kotaknya ini guys. Sedangkan seramik itu kan ya unik dan cukup apa ya, beda gitu dari lain. Nah ini dia penampakan pertamanya, seperti pada umumnya lah ya guys. Dia pakai plastik tray juga, yang plastik traynya cukup premium. Maksudnya plastik traynya cukup keras, tapi nggak sampai sepremium tray-traynya PBT Fans gitu ya guys. PBT Fans sih menurut gua tray paling premium dah kalau soal keycaps. Dan ini dia guys. Nah warnanya biru ya, cuma biru ke pink nih, agak nabrak, cuma it's okay lah ya. Nah cuman oke, kalau gua lihat dia memang kitting itu maksudnya jumlah keysnya itu nggak banyak ya kelihatannya sih ini. Spacebarnya juga cuma satu, iya betul, yang 6,25U. Nah kita langsung aja deh buka. Nah penampakan pertama guys, ceramic keycaps. Waduh ini unik ya. Nah jadi oke, feelnya pertama kali megang sih bener kayak megang ubin lantai ya guys, ubin lantai keramik gitu ya. Dia juga kalian bisa lihat sendiri ya, untuk fontnya atau alfabetnya itu dia kayak di print atau ditempel ya. Gua kurang tahu sistemnya, mungkin ditempel ya, tapi ini kelihatan ditempel. Terus dia juga agak mengkilap shiny ya, ala khas keramik gitu lah ya, kayak kalian ngelihat lantai keramik kalian sendiri gitu. Warnanya pun dia sebenarnya nggak begitu solid biru gitu ya guys. Jadi kalau kalian lihat gitu ya nih, dia warnanya itu di sekitar apa ya, edge-nya gitu, di pojok-pojoknya ada kayak putih-putihnya gitu guys. Jadi nggak pure solid biru gitu, ada kayak gradasi putihnya lah, putih biru. Nah bagian belakang seperti ini. Oke, jadi bagian dalamnya ini guys, dia kayak keramik yang belum ada finishing, jadi keramik yang agak kasar gitu guys. Nah sedangkan kalau luarnya ini udah licin, udah kayak ada finishingnya yang dilapisin sesuatu yang bikin licin lah gitu ya, buat bikin shiny juga gitu. Nah terus dia untuk yang masuk ke ininya, masuk ke switchnya ya, yang plusnya ini dia masih kayaknya plastik. Jadi kalian bisa lihat sendiri ya, di dalamnya kayak ditempel gitu ya guys, buat si lingkaran si tube yang plusnya ini ditempel ke si keramik keycapsnya. Mungkin ini ketebalannya sih kalau gue lihat ya, dia sekitar 1,5 lah ya, 1,5 1,4 dia tebel juga. Nah oke lah guys, langsung aja ya kita coba pakein di Zoom 75 full foam yang udah pasti suaranya Toki, terus pakai polikarbonat plate dan pakai Hera switch yang udah di loop film ya. Jadi untuk pemasangannya langsung gua skip aja ya guys. Nah guys, ini buat spacebarnya sebenarnya sama aja ya, dia juga ada tulangannya di dalam seperti ini. Cuman dia memang keycapsnya lebih berat jauh ya guys daripada keycaps plastik pada umumnya, karena ini juga keramik lah ya, pasti lebih berat. Oke guys, ini juga ada problem satu lagi ya, harusnya tombol ini defaultnya itu PG up. Nah sedangkan dia PG up nya nggak ada buat yang di row ini ya, dia adanya PGDN nih yang rata ya, kita harus cari yang rata. Jadi ya udahlah ya, gue pakein terbalik gini. Nah PG up nya malah dia yang lebih naik, yaitu buat di row ini ya, karena dia memang kittingnya juga nggak gitu lengkap ya guys buat ceramic keycaps. Oke guys, udah jadi ceramic keycaps. Nah gimana guys, dia bling bling kacing ya, dia mengkilap banget nih.
dipakai gini aja, gue lihat dari ini aja kadang fontnya nggak gitu kelihatan karena mengkilap pantulan cahaya gitu guys. Nah kalian bisa lihat dulu ya, ini dia penampakan si ceramic keycaps warna biru. Oke, jadi udah gua lihat ya ini di websitenya Seraki. Kalian bisa lihat ya dia udah sold out dan kayaknya ini yang warna kanal blue ya. 135 USD. Kalau sekarang berarti wow sekitar 2 juta lebih, itu belum termasuk ongkir ya guys, belum termasuk ongkir dan tax, sedangkan ini tidak ada dijual di Indonesia ya. Nah oke, kalian udah lihat penampakannya, udah lihat detail-detailnya, langsung aja ya. Oh sebelum gua typing test tadi gua belum jelasin ya, ini gua udah lihat juga, kalian bisa lihat ya spesifikasi mereka itu materialnya dari alumina ceramics, stemnya ABS plastik, bener kata gue tadi. Profilnya cherry profile, total key 114, jadi memang nggak support buat semua layout ya, 114 termasuk dikit. Tapi buat yang standar kayak gini cukup lah. Dan compatible dengan Cherry MX Switch ya, dengan atau MX clones-nya lah gitu. Oke, sekarang kita langsung sound test aja guys. Nah itu dia buat sound test dari ceramic keycaps. Oke, ini unik banget ya keycapsnya guys. Nah gue juga bawa Envoy ya yang suaranya cenderung clacky. Nanti gue pengen coba tes juga. Kita bahas dari si ceramicnya dulu ya. Ini menurut gue sih unik banget loh guys ini keycaps. Nah so tadi gue juga notice ada beberapa menurut gue pribadi gitu ya. Ada beberapa kekurangannya. Cuman kita bahas dulu deh. Dari apa ya, typing feel seperti biasa guys. Typing feel dia memang kalian kayak sedang apa ya, mencet atau neken-neken di ubin lantai lah guys. Agak sedikit dingin juga apalagi di ruangan ber-AC ya, jadi dingin keycapsnya. Terus dia permukaannya licin persis lah kayak kalian lagi menyentuh ubin lantai, cuman mungkin yang sudah di finishing jadi mengkilap, di finishing licin gitu ya. Selebihnya sih nggak ada yang, oh ya buat typing feel gue notice sesuatu hal nih guys. Jadi kalian lihat kuku gue gitu ya guys. Kuku gue nggak pendek banget, nggak panjang banget. Nah jadi kalau gue lagi ngetik gitu kadang suka nekennya itu kena sedikit kuku. Nah entah kenapa bukan dari si ceramiknya ya kayaknya, tapi dari si fontnya ini guys. Fontnya ini dia kayak stiker, kayak ditempel gitu ya. Nah itu waktu gue ngetik cepet gitu ya, sering kena kuku yang jadi kayak ada apa ya, keset. Jadi kalau buat gua itu agak ngilu di kuping gitu ya guys, ada ngilunya gitu. Pokoknya ya kalian kayak lagi ngegaruk yang bikin ngilu lah gitu lah guys, pokoknya ya susah dijelasin. Cuma kalian pasti paham lah maksud gua. Itu buat menurut gua salah satu yang gua kurang suka ya, karena mungkin kalau gua potong kuku gua pendek banget itu nggak ada masalah gitu ya pakai ini. Nah terus beberapa yang gua notice lagi kayak di caps lock ini ya guys, kayak di caps lock nih. Gua nggak tahu kalian denger atau enggak, coba ya kalian dengerin dikit lagi sebentar. Itu kayak ada bunyi, bukan ya, kayak ada bunyi ting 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 gitu. Gue nggak tahu itu bunyi dari mana. Kayaknya kalau dari keycapsnya juga aneh. Tapi kalau caps lock kan bukan dari stabilizer ya guys, jadi nggak ada lah harusnya bunyi rattling dari stabilizer atau wire gitu. Nggak, harusnya sih nggak ada. Cuma gue kayak notice ada bunyi ting ting tingnya gitu. Kalau di yang ini nggak ada. Tuh kalau di shift juga ada guys. Entah itu suara gema atau gimana ya di dalamnya, jadi ada bunyi ting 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 khas keramik gitu ya. Itu yang juga mungkin agak gua notice ya, ganggu gitu. Nah itu buat typing feel guys ya, jadi udah semua dia licin ya, lucu aja, beda banget lah dari plastik biasa kan plastik gitu ya. Terus untuk suara guys, masuk ke suara, ini suaranya kalian udah denger sendiri, bisa nilai sendiri lah ya. Dia bener-bener deep banget, suaranya itu jadi deep, mendem, bisa gue bilang deepnya itu jadi mendem guys. Nah oke, oh ya terakhir guys, gue lupa ya buat typing feel, buat di spacebar zoom 75 nih, ini masih pakai stabilizer bawaan yang udah di reloop ya, dan udah di tune, wirenya udah lurus gitu. Dia feel pencetnya gue kurang suka ya, dia agak sluggish. Nah makanya agak sluggish tuh kayak apa ya, nggak mulus banget lah, nggak mulus 100% gitu, kayak agak sluggish sedikit. Nah makanya gue pengen coba tes di ini dia, di Envoy ya, kita coba deh. Oh iya guys, ini kalian coba lihat ya di spacebar, dia kalian bisa lihat tuh dia naiknya lama, kayak ini apa ya bahasanya, sluggish harusnya benernya sih ya,
Sluggish banget guys ini. Nggak bisa dipakai sih kalau di Envoy ini guys. Gua nggak tahu kenapa ya. Mungkin stabilizernya kurang cocok, nggak setipe atau switchnya. Tapi ini sluggish banget. Gua nggak tahu kenapa. Soalnya gue pakai DMK Ghost normal-normal aja gitu. Oh ya sama gue pengen coba tes deh di tombol alfabetnya ya. Kita coba di G. Ini gue pakai Gateron Summertime ya buat si Envoy. Oke. Oh kalian bisa lihat juga nih guys, kalian kelihatan nggak? Dia sebenarnya walaupun sama-sama cherry profile tapi dia agak nonjol ya, lebih tinggi, dia lebih tinggi dari umumnya. Oke itu unik juga ya. Nah suaranya kalian bisa bandingin lah double shot ABS sama keramik ya, sama-sama di Envoy yang bunyinya harusnya Envoy itu clacky gitu. Oke guys, so itu tadi ya buat suara DMK Ghost double shot double shot ABS plastik sama Seraki keramik keycaps. Jujur dia memang punya suara yang khas banget gitu ya guys. Dia punya suara yang khas keramik itu suara yang deep, mendem. Tapi ini opini pribadi gue sekali lagi ya, suaranya itu menurut gue kurang suka. Kenapa? Karena suara khas dari keyboardnya atau switchnya pun jadi hilang guys, bener-bener kayak hilang. Kalian udah coba denger di Envoy yang dimana suara Gateron Summertime itu khas banget ya, terus clacky banget, suara clacky Envoy kedengeran jelas. Tapi pas pencet di si pakai ceramic keycap suaranya plain, jadi ya di plain aja lah, kayak datar, jadi kayak hilang gitu guys suara ciri khasnya. Nah kalian bisa denger juga buat F sama G ya, ini di Zoom 75 ini pakai DMK Ghost. Nah jadi gitu guys, sudah suaranya mirip-mirip ya yang di Zoom 75 sama di Envoy pakai ceramic keycaps ini gitu. Nah terus ini gue juga udah coba pakai DMK Ghost di Zoom 75, ini normal banget guys ya, spacebarnya nggak ada sluggish-sluggisnya. Jadi jujur gue nggak tahu deh ini gimana ya. Nah ini gue coba tes ya, dia nggak warp juga, nggak pisang gitu ya. Cuman ya gimana ya, gue juga bingung ini dia kalau dipakein di switch tab feelnya kayak ya sebenarnya kalau buat ngetik sih biasa aja guys, cuman gue kurang demen gitu guys kalau buat spacebar ya. Ini opini pribadi ya guys, dia kayak nggak mulus lah, nggak mulus 100%, mesti coba sendiri sih kalian. Cuman overall oke, ini konklusi atau kesimpulan terakhir ya guys, buat ceramic keycaps itu suatu typing feel dan suara yang baru ya, sesuatu yang baru banget buat gua juga. Ini unik ya keycapsnya, punya kalau gua sendiri pribadi punya satu nggak masalah sih, cuman gua kayaknya nggak mungkin pakai buat daily life, terutama spacebarnya gitu ya. So itu aja guys buat ceramic keycaps ya. Gue kayaknya udah bahas cukup detailnya, dari typing feel, suara, harga, spek, semuanya udah cukup lah ya guys. Sampai sini aja buat ceramic keycap. Sayangnya di Indo belum ada yang jual gitu ya, belum ada yang bisa masukin karena mereka juga belum ngejual secara global atau open distributor gitu. Oke guys, see you on next video. Thank you and bye bye.